Абон сӕ профессионалон бон бӕрӕг кӕнынц слестгӕнӕн органты кусджытӕ. Ацы бон хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстой, баст у историон цаутимӕ. 1713 азы Петр Великий снысан кодта слестгӕнӕн канцеляри. Абон дӕр куыд 300 азы размӕ, слестгӕнӕн органты размӕ ӕвӕрд ис бирӕ хӕслӕвӕрдтӕ. Уыдон раст райхалынӕй арӕх иу адӕймаджы нӕ, фӕлӕ ма ӕгас бӕстӕйы хъысмӕт дӕр кӕцырдӕм фӕуыдзӕн, уый сбӕрӕг вӕййы. Кӕд афӕдзӕй-афӕдзмӕ фыдгӕнджыты гӕнӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр вӕййынц, уӕд слестгӕнджытӕ ӕмӕ эксперттӕ дӕр сӕ куысты авналӕнтӕ парахатдӕр кӕнынц. Пайда сын сты, нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм кусӕнгӕрзтӕ. Фӕлӕ сӕйрагдӕр у кусджыты фӕлтӕрддзинад. Къуымӕлӕгкаты Зауырбег криминалистон хайады хистӕр эксперт у. Уый йӕ фӕлтӕрддзинад ӕрыгон слестгӕнджытӕн не вгъау кӕны. Кӕд уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты фылдӕр се ргом здахынц теоримӕ, уӕд ам та сӕ зонындзинӕдтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнынц практикӕйы хуызы. Уӕрӕсейы, стӕй дунейы слестгӕнӕн комитеты цы ногдзинӕдтӕ фӕзыны, уыдонӕй мах дӕр ӕнтыстджынӕй пайда кӕнӕм.